Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi kali ini kita akan membahas tentang obat-obat yang digunakan untuk mengatasi gangguan pada sistem respirasi. Sebagaimana yang kita ketahui, gangguan-gangguan pada sistem respirasi banyak jenisnya. Tapi di materi ini kita akan terfokus kepada salah satu gejala yang timbul pada kondisi gangguan sistem respirasi, yaitu batuk. Batuk merupakan mekanisme proteksi normal, bukan penyakit. Dia merupakan gejala yang menunjukkan adanya gangguan saluran nafas. Batuk juga bisa menjadi jalan penyebar infeksi. Jadi, batuk bisa dikatakan sebagai refleks pelindung yang tujuannya adalah mengeluarkan cairan atau respiratory secretion atau partikel asing yang ada di saluran nafas. Batuk itu terjadi karena adanya rangsangan pada mekanik atau kemoreseptor di tenggorokan, di jalan nafas, atau reseptor di paru-paru. Batuk bisa berguna, bisa juga tidak. Maybe useful or useless. Ketika dia dikatakan useless, berarti batuk ini adalah batuk non-produktif. Nah, jadi useless atau non-produktif, batuk harus ditekan. Sementara batuk yang bermanfaat atau useful atau produktif itu digunakan atau berguna untuk membersihkan saluran nafas. Jadi tidak perlu ditekan. Karena kalau ditekan mungkin akan mengakibatkan kebahayaan. Untuk mengatasi batuk di luar atau terpisah dari obat-obat antibiotik atau spesifik obat-obat untuk mengatasi infeksi yang ada batuknya, batuk bisa diobati sebagai suatu gejala. Jadi bisa dianggap sebagai suatu gejala sehingga dia membutuhkan suatu terapi yang non-spesifik. Jadi terlepas dari obat-obat spesifik, contohnya seperti antibiotik, batuk bisa diobati dengan yang pertama namanya untuk mengatasi batuk sebagai suatu simptom atau bisa dikatakan non-spesifik terapi. Yang pertama pharyngeal demulsion. Yang kedua ekspektoran atau mukokinetik. Mukokinetik ini ada dua, secretion enhancer dan mukolytic. Yang ketiga antitusif atau dikatakan cough center suppressant. Dan yang terakhir adalah ajuvan antitusif. Coughing is a sudden expulsion of air from the lungs through the epiglottis, cartilage located in the throat, at an amazingly fast speed. Compared to a tennis ball hit at 50 miles per hour, or a baseball at 85 miles per hour, coughing is faster, with an estimated speed of 100 miles per hour. With such a strong force of air, coughing is the body's mechanism for clearing the breathing passageways of unwanted irritants. Let's take a look at the vocal cords prior to a cough. In order for a cough to occur, several events need to take place in sequence. Let's use the unwanted irritant of water entering the windpipe, also known as the trachea, to trigger the coughing reflex. First, the vocal cords open widely, allowing additional air to pass through the lungs. Then the epiglottis closes off the windpipe, and simultaneously, the abdominal and rib muscles contract, increasing the pressure behind the epiglottis. With the increased pressure, the air is forcefully expelled and creates a rushing sound as it moves very quickly past the vocal cords. The rushing air dislodges the irritant, making it possible to breathe comfortably again. Etiologi atau penyebab batuk. Yang pertama, karena adanya iritasi oleh iritan. Lalu asma, TBC, gangguan paru-paru, gagal jantung kongestif, dan efek samping dari obat-obatan seperti angiotensin converting enzyme inhibitor. Batuk merupakan suatu refleks yang mekanismenya itu dimulai dari
adanya iritasi. Jadi iritasi pada salah satu saraf sensorik nervus vagus, lalu dilanjutkan dengan proses inspirasi, ya. Inspirasi, di mana pada proses ini glotis refleks terbuka lebar. Itu terjadi kontraksi otot abduktor cartilago arytenoidea. Kemudian terjadi inspirasi dalam dan cepat, udara jumlahnya banyak masuk ke paru-paru. Lalu terjadi kompresi. Kompresi ini tekanan intratoraks itu mengalami peningkatan. Dan akhirnya diakhiri dengan ekspirasi. Ekspirasi adalah glotisnya itu terbuka secara tiba-tiba akibat kontraksi aktif otot ekspirasi. Sehingga terjadi pengeluaran udara jumlah besar dengan kecepatan tinggi. Sehingga terjadilah batuk tadi, pengeluaran benda-benda asing dan bahan-bahan lain. Ya, dalam wujud batuk tadi. Jadi iritasi, inspirasi, kompresi, dan ekspirasi. Batuk dapat kita bagi menjadi dua dari segi klasifikasi, ya. Yang pertama dari segi indikasi klinis, yang kedua dari segi durasi. Dari segi indikasi klinis dia dibedakan menjadi dua, ya, batuk produktif dan batuk non produktif. Ya, batuk produktif tadi cirinya adalah adanya dahak atau lendir atau sputum, ya. Kemudian dada terasa penuh dan berbunyi susah nafas, kesulitan bernafas. Kemudian ada juga batuk non produktif. Di sini batuknya tidak menghasilkan dahak atau sputum, kemudian ditandai dengan tenggorokan terasa gatal dan suara serak atau hilang. Dan dia sering dipicu oleh partikel makanan, iritan, asap rokok, dan perubahan suhu. Ini berdasarkan indikasi klinis, dibagi menjadi batuk produktif dan non produktif. Kalau dibagi berdasarkan durasi, dia akan dibagi menjadi 3. Akut, subakut, dan kronis. Batuk akut itu apabila terjadi kurang dari 3 minggu. Batuk subakut apabila dia berada dalam rentang waktu 3 sampai 8 minggu. Dan yang terakhir adalah kronis apabila batuknya lebih dari 8 minggu. Mengapa perlu untuk mengetahui klasifikasi ini? Berikut ini adalah obat-obat yang digunakan untuk mengatasi batuk. 1. Pharyngeal demulsion. 2. Ekspektoran, yang dibagi menjadi secretion enhancer dan mucolytic. 3. Antitusif, yang dibagi menjadi opioid, non-opioid, antihistaminik, dan pulmonary receptor desensitizer. Yang terakhir, adjuvan antitusif. Penjelasan tentang obat-obat ini akan dibahas di slide berikutnya. Pharyngeal demulsion. Pharyngeal demulsion ini mengurangi afferent impulse dari mukosa faring yang teriritasi atau yang terinflamasi. Jadi, dia berfungsi untuk melegakan tenggorokan. Obat-obat ini seperti yang tadi disampaikan, dia bisa mengatasi iritasi dari membran mukosa dengan membentuk suatu lapisan pelindung. Oleh karena itu, demulsions sering disebut sebagai agen mukoprotektif. Kalau pharyngeal demulsion berarti agen mukoprotektif di daerah faring. Obat ini mengurangi gejala batuk kering karena gangguan tenggorokan. Jadi ada beberapa contoh, kalau kita lihat di sini ada beberapa. Yang pertama, lozenges. Lozenges ini tablet hisap. Nah, tablet hisap sendiri yang digambar tentu kalian sudah sering melihat, ya, sudah familiar. Lalu ada juga cough drops. Nah, di sini ada black licorice, ya, throat drops. Jadi dia fungsinya seperti demulsion, pharyngeal demulsion. Kemudian kita juga ada gliserin yang digunakan untuk demulsion ini, ya, madu, kemudian licorice, dan ada istilahnya linctus containing syrup. Nah, tinggal nanti kalian coba cari apa yang dimaksud dengan linctus, ya. Jadi ini adalah salah satu bentuk formulasi juga. Jadi silakan dicari linctus itu seperti apa dan bagaimana cara mengkonsumsinya linctus ini. Apakah dia diminum tanpa air? Apakah dia karena sudah berair dia langsung diminum tanpa air, atau dia masih membutuhkan air untuk menelannya? Nah, silakan kalian cari yang dinamakan dengan linctus.
Obat berikutnya adalah ekspektoran atau mukokinetik. Ekspektoran atau mukokinetik ini dibagi menjadi dua, bronchial secretion enhancer dan mukolytic. Untuk bronchial secretion enhancer, ada beberapa jenisnya, ada beberapa obatnya. Namun yang sampai saat ini bisa digunakan adalah dan masih diizinkan adalah guaifenesin atau GG atau kepanjangan dari glyceryl guaiacolat. Untuk mukolytik ada beberapa. Yang pertama bromhexin, kemudian ambroxol, asetilsistein, dan karbosistein. Jadi ibu ulangi, ekspektoran atau mukokinetik ini dipercaya dapat meningkatkan sekresi bronkus, ya, sekresi bronkus atau mengurangi kekentalan dari cairannya, sehingga dia bisa difasilitasi proses pengeluarannya melalui batuk, ya, itu ekspektoran atau mukokinetik. Nah, ekspektoran ini ada dua. Yang pertama memperkuat sekresi bronkus, ya, atau bronchial secretion enhancer. Yang kedua mukolytik. Mukolytik ini mengurangi kekentalannya. Untuk bronchial secretion enhancer, di buku KD Tripati mungkin Anda bisa lihat ada beberapa bahan-bahan atau beberapa obat yang digunakan. Namun hingga saat ini yang masih digunakan adalah yang guaifenesin atau GG, glyceryl guaiacolat. Sedangkan untuk mukolytik ada 4, ya, bromhexin, ambroxol, asetilsistein, dan karbosistein. Bagaimana penjelasan dari masing-masing obat mukolytik ini? Yang pertama adalah bromhexin. Jadi bromhexin ini dia merupakan turunan dari alkaloid fasin yang didapatkan dari Adatoda vasica. Jadi bromhexin ini dia sangat poten, ya, sebagai mukolytik yang poten dan juga dia dikenal sebagai mukokinetik yang poten. Bromhexin itu berguna apabila ada sumbatan atau ada plak mukus, ya, apabila ada mukus yang hadir atau yang ada di saluran nafas. Jadi dia berguna atau digunakan pada saat ada sumbatan mukus di saluran nafas. Efek dari bromhexin adalah rhinorrhea, lakrimasi, nausea, gastrik iritasi, dan hipersensitif. Lalu dosisnya bagaimana? Dosisnya adalah untuk dewasa 8 mg 3 kali sehari, untuk anak-anak 1-5 tahun itu 4 mg 2 kali sehari, untuk 5-10 tahun 4 mg 3 kali sehari. Bromhexin tersedia dalam bentuk tablet dan eliksir. Itu yang bromhexin. Lalu berikutnya ambroxol. Ambroxol ini adalah metabolit dari bromhexin. Jadi ambroxol ini metabolitnya, hasil metabolisme dari bromhexin. Sehingga dia memiliki aksi, terus juga digunakan dan juga efek samping yang serupa dengan bromhexin. Dosisnya adalah 15-30 mg 3 kali sehari. Itu untuk yang ambroxol. Kemudian asetilsistein. Asetilsistein ini dia bekerja sebagai mukolytik itu dengan cara membuka ikatan disulfida pada mukoprotein. Ya, jadi dia memecahkan ikatan disulfida dari mukoprotein yang ada di sputum sehingga membuat mukus atau lendir atau dahak itu menjadi berkurang kekentalannya. Dan asetilsistein ini, satu hal yang perlu digarisbawahi adalah dia harus diberikan langsung ke saluran pernafasan. It has to be administered directly into the respiratory tract. Nah, bentuknya adalah injectable solution. Jadi bentuknya adalah cairan yang bisa disuntikkan atau juga bisa di nebulized, ya. Jadi dia bisa dinebulisasi. Atau dia ditanamkan di dalam tuba atau tube tracheostomy. Itu asetilsistein.
Dan yang terakhir adalah karbosistein. Karbosistein ini sama mekanismenya dengan asetilsistein, yaitu dia mengurangi kekentalan dari sputum yang kental, tapi dia diberikannya secara oral. Kalau asetilsistein tadi itu dia harus diberikan langsung ke saluran nafas dalam bentuk tadi injectable solution yang bisa dinebulisasi atau dia bisa di-instilled ya, bisa ditanamkan atau dimasukkan lewat tracheostomy tube ya. Sedangkan kalau karbosistein ini dia lebih digunakan dalam bentuk oral, yaitu 250 sampai 750 mg 3 kali sehari. Nah, untuk beberapa kondisi bronkitis kronis, penggunaan karbosistein ini menunjukkan kemanfaatan. Namun, efek sampingnya adalah karena karbosistein ini bisa merusak pelindung mukosa di gastrik, ya. Jadi karbosistein ini dia bisa merusak pelindung mukosa di gastrik, di lambung, sehingga dia dikontraindikasikan untuk pasien yang mengalami ulcus pepticum. Ya, jadi efek sampingnya itu gastric discomfort and rash, ya. Nah, bentuk sediaannya ya tadi oral, digunakan secara oral. Oke, jadi itu ada beberapa obat-obatan yang digunakan sebagai ekspektoran atau mukokinetik. Antitusif. Antitusif bisa bekerja secara sentral dan bisa bekerja secara perifer. Kalau bekerja secara sentral, maka dia menaikkan ambang rangsang yang dibutuhkan untuk merangsang pusat batuk. Kalau perifer, dia mengurangi iritasi lokal di saluran nafas. Karena antitusif ini kerjanya atau tujuannya untuk mengontrol batuk, ya, maka dia hanya digunakan untuk batuk kering atau batuk non-produktif. Atau bisa digunakan pada kondisi batuk itu sangat melelahkan, mengganggu tidur, atau berbahaya. Contoh kondisi-kondisi yang sangat riskan kalau terjadi batuk, hernia, wasir, penyakit jantung, setelah operasi mata atau operasi mata. Tentu hal ini akan sangat membahayakan jika terjadi batuk. Oke. Obat-obat yang digunakan sebagai antitusif dibagi jadi 4. Opioid, non-opioid, antihistamin, dan pulmonary receptor desensitizer. Nah, untuk yang terakhir ini, pulmonary ini, dia bekerja secara perifer. Opioid ini sendiri narkotika, ya. Golongan narkotika opioid. Jadi ada kodein, etilmorfin, dan tolkodin. Kodein secara kualitatif dia mirip dengan morfin, kodein ini, tapi dia potensinya kurang dari morfin. Dia lebih selektif pada pusat batuk. Kodein ini digunakan sebagai standar antitusif. Jadi antitusif standar itu adalah kodein. Dia menekan batuk atau menekan pusat batuk ya selama 6 jam. Kejadian penyalahgunaannya rendah tapi ada. Kemudian efek sampingnya konstipasi. Seperti morfin, kodein ini kontraindikasi pada pasien asma dan pasien dengan fungsi respiratori yang berkurang. Dan sebaiknya dihindari untuk penggunaan pada anak-anak. Dosisnya adalah 10-30 mg. Pada anak-anak dibagi menjadi 2-6 tahun, itu 2,5-5 mg, 6-12 tahun, 5-10 mg, dan umumnya dia digunakan dalam bentuk sirup atau sirup kodein. Kemudian yang kedua, selain kodein, ada etilmorfin. Mirip dengan kodein, punya sifat antitusif. Tapi efek samping konstipasinya lebih rendah. Dosisnya 10-30 mg 3 kali sehari. Kemudian yang terakhir untuk opioid adalah polkodin. Secara efikasi, dia efikasinya mirip dengan kodein. Tapi dia memiliki aksi yang lebih lama. Kalau kodein tadi 6 jam,
dia punya aksi 12 jam. Dosisnya 10 sampai 15 mg. Itu yang opioid. Kemudian yang non-opioid di sini ada noscapin, ada dextrometorphan, dan ada chlorpheniramine. Yang pertama dulu, noscapin atau narkotin. Ya. Ini merupakan suatu antitusif juga yang tidak ada efek anti narkotiknya, tidak ada efek narkotiknya, bukan anti narkotik ya. It depress cough, dia menekan batuk, tapi tidak ada efek narkotik. Kemudian potensinya mirip, ya, equal dengan kodein. Sangat digunakan, sangat bagus pada kondisi spasmodic cough. Jadi batuk yang sampai terjadi seperti kejang gitu, spasmodic cough. Efek samping dari noscapin ini tuh seringnya adalah sakit kepala dan mual. Untuk noscapin sendiri, dia bisa merilis histamin. Noscapin bisa melepaskan histamin, it can release histamin, dan menyebabkan terjadinya bronkokonstriksi pada kondisi asma. Dosisnya untuk noscapin ini 15-30 mg. Kalau anak-anak 2-6 tahun 7,5 mg, 6-12 tahun 15 mg. Ya. Nah, perhatikan tadi, it can release histamine and produce bronchoconstriction in asthmatic. Kira-kira dengan sifat seperti ini, apa yang bisa kalian ambil kesimpulan? Ya, itu untuk noscapin. Kemudian dextrometorphan. Ini yang familiar, ini dextrometorphan. Jadi dia merupakan sintetik sentral N-methyl D-aspartate reseptor antagonis, ya, antagonis reseptor NMDA. Dia itu punya dua bentuk, D-isomer dan L-isomer, ya. D-isomer ini dextroisomer, maka dia dibilang dextrometorphan. Nah, D-isomer ini yang punya efek antitusif, sementara levoisomer dia efeknya adalah analgesik. Kemudian dari dextrometorphan ini sendiri, secara antitusif action dia ekivalen dengan kodein. Cuma memang penyalahgunaannya untuk dextrometorphan ini sendiri, kalau kalian cari ya, itu cukup tinggi penyalahgunaannya. Karena harganya murah, kemudian dia bisa memberikan efek yang mirip-mirip dengan kodein pada dosis yang tinggi. Efek sampingnya bisa menimbulkan halusinasi pada dosis tinggi dan bisa terjadi ataksia. Selain itu, efek sampingnya tentu dizziness ya, nausea ya, drowsiness itu. Kemudian dosisnya pada anak-anak 2-6 tahun itu 2,5-5 mg, 6-12 tahun 5-10 mg, dan untuk dewasa 10-20 mg. Dextrometorphan ini sering sekali digunakan pada beberapa formulasi obat antitusif atau obat batuk. Nah, saat ini penggunaan dextrometorphan tunggal sudah tidak diizinkan lagi. Silakan kalian cari tahu kenapa dextrometorphan tunggal tidak boleh digunakan lagi. Tapi penggunaan dextrometorphan dalam formulasi obat batuk sebagai suatu komposisi dengan bahan-bahan yang lain, ya, dengan bahan obat batuk yang lain, bahan aktif yang lain itu masih ada. Tapi penggunaan DMP tunggal atau dextrometorphan tunggal ini sudah tidak diperbolehkan lagi. Kenapa kira-kira? Mengapa? Jadi coba dicari tahu. Kemudian ada namanya clopidogrel. Dia onsetnya lebih rendah, onsetnya lebih lambat, tapi durasinya lebih lama. Efek sampingnya dari clopidogrel ini adalah mulut kering, vertigo, sama irritability. Dosisnya adalah 20-40 mg.
Lalu antihistamin ya, berikutnya tadi sudah ada opioid, non-opioid dan antihistamin. Antihistamin di sini antihistamin H1 ya, H1. Kalau H2 kemarin kita sudah bicara di saluran kaitannya dengan saluran cerna. Ini H1 ya. Beberapa antihistamin H1 itu biasanya ditambahkan pada antitusif atau formulasi ekspektoran. Dia itu bisa membantu pada kondisi batuk karena efek sedatifnya, efek sedatif dan antikolinergiknya. Tapi dia untuk antihistamin ini sendiri dia selektif pada, dia tidak memiliki atau dia lack selectivity pada pusat batuk. Jadi dia tidak selektif pada pusat batuk. Hanya dia ditambahkan karena efek sedatif ya dan efek antikolinergiknya. Nah, di sini mungkin yang kalian sering dengar itu ya antihistamin itu CTM atau klorpeniramin maleat. Dia digunakan pada dosis 2 sampai 5 mg. Kemudian ada diphenhydramin 15 sampai 25 mg. Lalu ada promethazine 15 sampai 25 mg. Jadi ini adalah antihistamin H1 generasi pertama yang digunakan atau ditambahkan pada formulasi obat-obat batuk. Sementara antihistamin generasi kedua itu tidak efektif untuk penggunaan batuk. Kemudian yang terakhir adalah yang bekerja secara perifer atau mengurangi iritasi lokal di saluran nafas. Itu bisa dikatakan pulmonary receptor desensitizer. Di sini ada obat prenoxdiazine. Dia digunakan untuk batuk yang berasal dari bronkus. Tapi memang penggunaannya sendiri tidak terlalu tinggi ya untuk yang prenoxdiazine. Di sini kita lihat ada Libexin. Dosisnya adalah 100 sampai 200 mg 3 kali sehari sampai 4 kali sehari. Yang terakhir adalah adjuvan antitusif. Jadi adjuvan antitusif ini biasanya merupakan suatu bronkodilator. Mengapa digunakan bronkodilator sebagai adjuvan antitusif? Stimulasi reseptor paru itu dapat memicu batuk dan bronkokonstriksi, terutama pada individu dengan hiperaktivitas bronki. Nah, karena terjadi bronkokonstriksi atau bisa dikatakan juga bronkospasme, itu bisa memperparah batuk. Oleh karena itu diperlukanlah suatu bronkodilator. Ya, karena terjadi konstriksi pada bronkus, maka bronkusnya perlu dilatasi, maka diberikanlah bronkodilator. Fungsinya adalah meredakan batuk pada kondisi tadi, serta dia meningkatkan efektivitas batuk dalam membersihkan cairan-cairan, membersihkan sekresi dengan meningkatkan kecepatan aliran udara permukaan selama batuk. Untuk bronkodilator ini, ya, penggunaannya sangat-sangat dibatasi. Jadi hanya digunakan jika ada unsur-unsur atau tanda-tanda bronkokonstriksi. Apa saja? Silakan dicari. Ya, apa saja atau kapan kita bisa menilai telah terjadi suatu bronkokonstriksi? Silakan dicari lebih lanjut. Dan untuk bronkodilator sebagai adjuvan antitusif ini tidak digunakan secara rutin. Jadi dia merupakan suatu bronkodilator yang hanya digunakan jika terjadi bronkokonstriksi. Contohnya adalah salbutamol dan terbutalin. Biasanya dia berada di dalam suatu kombinasi, berada di dalam satu campuran obat batuk. Ingat, penggunaannya adalah hanya jika ditemukan atau hanya jika terjadi bronkokonstriksi. Kapan? Silakan dicari lebih lanjut. Demikian materi kali ini. Jika ada pertanyaan, silakan diajukan melalui grup atau melalui wadah yang telah disiapkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.